Umat Hindu di Bali melaksanakan rangkaian upacara Banyu Pinaruh yang jatuh pada hari Minggu 7 September 2025, sehari setelah perayaan Hari Saraswati. Upacara ini dimaknai sebagai proses pembersihan diri secara rohani setelah ilmu pengetahuan atau aksara yang diturunkan oleh Dewi Saraswati diterima. Ida Pandita Empu Yogiswara menjelaskan bahwa prosesi Banyu Pinaruh dimulai sejak dini hari, sekitar pukul 02.00 WITA, yakni memulai dengan membuat pengrekan Banyu Pinaruh atau tirta penglukatan. Dijelaskan, tirta ini diyakini memiliki kekuatan untuk membersihkan diri dari segala kekotoran atau mala. Selanjutnya, prosesi berlanjut pada pukul 04.00 WITA dengan kegiatan Angamet Tirta Amerta Kamandalu. Ida Pandita Empu Yogiswara menuturkan bahwa pengambilan air suci ini dilakukan di tengah laut atau segara. Dalam prosesi ini, memanjatkan doa kepada Ida Betara Hyang Baruna untuk memohon pembersihan segala mala yang ada di dalam tubuh. Air suci dari laut ini kemudian dibawa kembali ke merajan atau tempat suci keluarga. Setibanya di merajan, umat melaksanakan proses nunas Banyu Pinaruh atau toya kumkuman dengan cara melukat. Prosesi ini merupakan ritual pembersihan diri secara fisik dan spiritual menggunakan air suci yang telah disiapkan. Setelah melukat, umat kemudian melakukan ritual ngaturang yasa sebagai bentuk rasa syukur. Pada saat jam 4 pagi, di sinilah kita melakukan penyucian atau Angamet Tirta Amerta Kamandalu ring tengahing segara, maka raga tangkil ke segara, nggih, ke segara, ngaturang canang sari, mohon ring Ida Betara Siwa Hyang Baruna, mapan iraga jagi nglebokin sahananing mala. Nggih, sahananing mala, prasida Ida nyuciang angga sarira. Wus nika, wau raga balik ke pemrajan atau di tempat kita melakukan Saraswati, dan wau raga nunas toya banyu pinawrih. Makanya cara baos ke raga toya kungkuman. Uning toya kungkuman, toya yang diberikan pengharum, dibakar, diberikan bunga-bunga yang harum, dan di situlah kita melakukan penglukatan kembali. Wus kita melukatkan kembali, wau kita mapuja ngaturang yasa. Maka lumrah di Bali itu membuat ajengan yasa. Nah, dari sanalah kita meyasa kembali. Karena kita akan melakukan suatu hidup baru di wuku Sinta. Nah, di situlah kita melebar, wus ané raga mapuja, nunas, napi wastane yasa, wau kita ngaturang sembah, wau kita nglebar. Puput iraga nglarang Saraswati ring rahina banyu pinawruh. Wara raga uruh ring angga, ya. Yén jani pidan raga berbuat yang jelek, mangkin pang sing mabuat dan malih. Mungkin raga pidan bodoh, nyak raga belajar, pang nyak raga wikan. Ida Pandita Empu Yogiswara menambahkan bahwa rangkaian Banyu Pinaruh ini sangat penting. Hal ini adalah momen untuk membersihkan diri dan siap memasuki wuku Sinta, memulai lembaran hidup baru yang lebih baik. Seluruh rangkaian upacara ditutup dengan persembahyangan bersama sebagai wujud rasa syukur dan harapan akan berkah. Indrawan, Bali TV.